Eelmises episoodis panime villaliste füüsilise poole tõsisel proovile 3-voorulises paarismängus. Võitjateks osutusid taas edetabeli liidrid Katriin ja Kaido, kes juhivad nüüd teiste eest pika edumaaga. Paariliseta Stefan pidi võistlus kõrvalt vaatama, aga sai hiljem võimaluse ühe tüdruku endaga kohtingule viia. Ta valis Rovini paarilise Kaisa, kuna neil ei tundu romantilist suhet olevat. Stefan ja Kaisa õppisid teineteist piknikul paremini tundma ja valimistseremoonial jäi Kaisa otsustada, kumb poistest läheb koju. Stefani kasuks räägib asjaolu, et teda valides saaksid nad Kaisaga paari peale juurde 200 punkti. Ei ole üldse meeldiv tunne, sest et ma ei tahaks kedagi koju saata. Stefan on närvis, tal käsi väriseb. Ma võtsin kohe päikseprillid peast ära. Kui ma nüüd lähen, siis ma lähen täpselt nii, nagu ma olen haavatuna, julgena. 1, 2, 3. Nagu vajuks läbi põranda. Stefan, sina pead minema koju. Rovin. Süda kukkus alla. Päris kurb oli tööd. Ma ei tea, miks ta mind ei valinud. See teit kinnitas mulle, et ta on küll väga tore poiss, aga lihtsalt mitte minu jaoks. Ise teab, mis ise teeb. Kaotas 200 punkti, eelist pole ja ma arvan, et nad langevad järgmisena. Sinu karbis on võti. Palun võta see võti. Mine istu tagasi. Mul oli Stefanist väga kahju, aga that's the game ja keegi pidi kahjuks lahkuma. Kui mina peaksin minema ära, siis ma oleks palju rohkem kurb kui siis, kui Stefan läheb. Kahju. Tänud kõigile, ägedad olete. Isegi kui ma nüüd ära lähen, ma olen ikkagi oma eesmärgi saavutanud. Ma olen siin palju paremaks suhtlejaks saanud. Mulle Stefan väga meeldis. Ta on nii suure südamega poiss. Olete väga positiivsed, vibe on äge teil ja edu teile. Stefan saab teha veel ühe hea teo. Tal on 60 punkti ja punkte siit mängus kaasa võtta ei saa. Stefan, vali ükskõik kes ja anna talle 60 punkti. Antonia. Minu terviseks. Stefan, sinu oli väga tore. Mustkunsti ma ei jõudnudki teha. Stefan ei näidanud mulle mitte ühtegi mustkunstni trikki. Kas ta on mustkunstnik? Sorry, et ma tegelikult ei taha, et sa koju läheksid, aga lihtsalt ma pidin selle valiku tegema. You deserve that. Ma arvan, et me oleme kindlasti nagu lähedasemad või nagu selles suhtes nagu natuke meeldib. Et te saate selle sammu ka veel astuda, et saite võtta uue toa ja seal te ei maga enam eraldi. Te olete nüüd ühes voodis, nii et see on ka väga suur samm. Ja enam ei saa seda excuse'i kasutada, vaata, et 2 voodit nagu eraldi. Seekordsel valimistseremoonial jagunesid ka toad ringi, ehk et tänane öö tuleb kõigi paaride jaoks uus ja huvitav. Eelkõige on õhus loomulikult küsimus, et kas Rovini ja Kaisa suhet muudab voodi jagamine romantilisemas suunas. Meie nagu suhe Kaisaga võib täitsa liikuda sellises romantilises suunas rohkem. Valimistseremoonia on ka mitmele teisele paarile hästi mõjunud. Näiteks Antonio on Diana suhtes rohkem tähelepanu hakanud üles näitama. Psühholoogiliselt natuke muutis minu jaoks see, kus Diana kõhkles. Muutis seda, kus ma korraks sain aru, et ta ikkagist valib minu. Lojaalsus oli peas esimene mõte, et vahet ei ole, kui kaua läheb romantika või intiimsusega aega, ikkagist partnerlus on partnerlus. Ööd ootab põnev tulla. Eile öösel võttis Rovin mind Kaisu. Oleme selles suhtes nüüd tiim. Kõik teised ka teavad, et meil on nagu mingi selline klapp olemas. Ja miks mitte siis füüsiliselt seda väljendada? No suurepärane. Ühes voodis magamisest oligi kasu.
nojah, juba ju Frank ütles, et heas paaris suhtes tuleb ikka kaisutada. Ma ei usu, et Robin ja Kaisa päris niiviisi kaisutasid. Aga millegipärast on Kaisa hommikul pärast kaisutamist väga mõtliku näoga. See minu jaoks kinnitas hoopis seda, et romantilisi tundeid mul tema vastu ei ole, et pigem jätkaksin sõpradena, et ta on väga tore poiss ja me saame väga hästi läbi ja ma tunnen hästi vabalt ennast temaga, aga see jah, ei tähenda seda, et mul oleksid nagu mingisugused tunded tema vastu. Näib, et Rovinile mõjus kaisutamine hoopis teistmoodi. Ma olen väga õnnelik, et me oleme Kaisaga nagu siis jõudnud nagu sinna nagu uude etappi nüüd. Ma ei ole Rovinile veel midagi öelnud, sellepärast et ma olen seda teemat nagu tänase päeva jooksul seedinud ja rääkisin tüdrukutega sellest, aga ma kindlasti tänase jooksul räägin temaga ka sellest, et ma tahan hästi avatud ja aus temaga olla, et ma ei taha kindlasti mingit vale muljet talle ka jätta. Aga see vestlus peab natukene ootama, sest vahepeal on mingi suurem tüli lahvatanud ja elutoast kostub kõva vaidlus. Sina hakkasid laua taga samamoodi mulle ütlema, see on Annabeli asi. Tema tuleb, ütleb mulle, et Liis, ma tahan sinuga rääkida. Ja kui sa ütlesid seda Annabelile, siis ütle, vaata otsa talle ja ütle seda. Sa vaatasid kõigil otsa. Tuleb välja, et Liis minuga enam ei suhtle. Sellepärast, et ma julgesin eile õhtul teha sellise natukene sarkastilise nalja. Ma ütlesin, et aitäh sõbrad, et väga tore õhtu oli, et ma lähen täna varem magama. Ma ütlesin, et palun olge armsad ja tehke korda nagu kõik enne kui magama lähed, sest alati kui ma nagu lähen magama, siis teen mina ja poisid aitavad mind muidugi. Teeme korda nagu ülevalt, teised tüdrukud juba magavad tegelikult. Et ma olen ainuke tüdruk, kes korda teeb õhtul siin kõik nagu selle jama. Kui ta palus taaskord, et me koristaksime ära, kui me magama lähme, siis ma ütlesin, et juba sellepärast ei korista. Et ma ei mäleta, kuidas ma selle täpselt sõnastasin, aga et nimelt sinu pärast ei teeks, et sa hommikul, kui sa ärkad, et sa oleksid närvis meie peale. Nagu mille jaoks oli niisugust asja peale öelda? No see asi lõpeb lihtsalt nii siit hästi, nagu mul on täiesti pohhu. Kui me sõime lõunasööki, siis see tuli jututeemaks ja ma olin meeldivalt üllatunud, et paljud astusid minu kaitseks välja. Nad endasid kõik mulle selga põhimõtteliselt ja nagu sorry, et ma tahan korda hoida, aga nagu... Mina lihtsalt isiklikult tundsin juba paar päeva, et mind natuke häirivad need kommentaarid ja ma arvan, et me peame nagu rääkima nendest. Liis kohati võib-olla jätab sellist muljet, nagu ainult tema koristaks. Jälle mina pean koristama, et pange ikka need asjad ära, muidu jälle mina üksinda koristan. Et mina näen, et kõik panevad enda asjad alati ilusti ära, et keegi meist ei jäta mingit laga laiali ja tegelikult me kõik tõesti hoiame puhtust. Muidugi me kõik siin ikkagi koristame enda järelt. Vaata, Liis on siis siukene, et kes võib-olla tahab, et kohe oleks nagu siis ilged asjad koristatud, isegi siis, kui oli inimesed istunud nagu laua taga. Ole nagu sa oled ja naudi oma kuradi vaest mõtteviisi. Kuidas saad võita, kui sul on siuke suhtumine elus? Kõik teised on süüdi ja... Just on, kõik teevad omad valikud, vaata. Nii koduseks ei muutu, eks ole? Ta suhtub meisse just, kui meie oleks mingid tahtmata külalised, kelle järel tema peab kogu aeg koristama. Kuigi lihtsalt ta ei lase meil võtta seda 2 minutit, kus me saaksime olukorda nautida veel, näiteks kui kõht on täis söödud, et istud räägid veel paar sõna juttu, vaid kohe on vaja hakata neid taldrikuid ja klaase vihase näoga eest ära tirima. Võib-olla minust saabki villas korrapidaja. See on minu jaoks ka natuke palju, aga samas ta on minu kaaslanne ja ma olengi erapooletu. Aga vaatame, mida professionaalne koristaja Frank sellest kõigest arvab. Me oleme 10-11 seal laua taga. Koristame ära siis, kui kõik on lõpetanud. Me paneme kõik taldrikud üksteise otsa ja me paneme kõik kahvlid noad üksteise otsa ja me viime kõik korraga ära. See on lihtsalt efektiivsem minu arust. Ja, aga kui ta ütleb, et 5 minuti pärast teeme, et aga ta nagu 2 tundi hiljem samamoodi istub seal laua taga, need kuradi taldrikud asjad on nagu laua peal. Ma ei hakka enam mitte ühtegi sõna kellelegi ütlema, ma koristan ainult enda asjad ära ja nii on. Ja kõik ma ei hakka lihtsalt. Kui need kuradi 10 klaasi vedelevad ja kõik aru sellest ei saa, siis minu pärast nad mädanevad seal laua peal. Aga siin jällegi sa jätad siukse mulje, nagu ainult sina oleksid neid kogu aeg koristanud. Ja see oligi minu probleem. Ei, ma ei viitsi saletada lihtsalt. Ma rohkem ei viitsi pingutada, ma teen enda asjad ära ja see on kõik. Ma ei hakka mingi kellegi ema mängima või kellegi tagant jooksma enam. Kui nagu kõik ütlevad, et kuule, seda on veits nagu liiga palju, sa ei saa ise mõelda, et okei, ma ei tee siis midagi.
ei, ma ei nagu tee, me ei ole, kui me ma ei kõik tee enam käituksime mitte nagu me midagi, oleme ma siin teen maailma ainult nabad, enda siis siit ei asjad. tulegi midagi välja ju. Me peame kõik nagu teistega arvestama. Tundub, et vähemalt Diana sai Liisi vihjest aru. Näib, et ka Arles ei hakka villa korrapidajale vastu vaidlema. Ja alguses, kui me kolisime nõude tuppa, siis ma viisin need asjad sinna sahtlitesse, aga Liisile ei sobinud, kuidas need mul sahtlis olid, siis ta tõmbas kõik välja, pakkis uuesti kokku, pani uuesti, aga ma ei olnud vihane, et ja mulle ka meeldib, kui on asjad ilusti. Ma ei jäta inimest üksinda selles probleemis mitte kunagi. Ja ma ütlesin Liisele ka nii, et kui sul on vaja mind, siis kohe tule minu juurde. No seda, et sa ütled, et nad rääkisid taga, aga kas see oli nagu sellisel moel ka nad räägivad taga või nad lihtsalt arutlesid seda? Või oli see nagu reaalselt sellisel moel? Ma ei kuulsin nii üksikuid sõnu, sellepärast nagu seal üleval oli tuul. Aga äkki kui sa kuulsidki üksikuid sõnu, siis sa võtsidki nagu need sõnad lihtsalt, aga sa ei kuulnud kõike, millest rääkisid. Sest tegelikult nagu, miks ma nagu ei taha mõelda nii, et nad otseselt taga rääkisid, sest et nagu siin ei tundu Annabelist ma ei usu mitte midagi. Ta tundub juba siuke, kes paneb taga. Sorry, but not sorry. Ja Annabelliga ongi lihtsalt piif ja nagu temaga ma ei hakka ilmselt läbi saama. Mulle tundub, et siin oleks vaja veidi mõtted mujale viia. Lähme õige tänase mängu juurde. Head sõbrad, kohe-kohe algab teine individuaalmäng, mis kannab nime Vaata. Vaata mind ja siin mängus on vaja tähelepanelikkust ja väga head mälu. Jah, Vaata mind on imelihtne mäng. Meie lihtsalt hakkame teile näitama erinevaid asju. Ja teie ülesanne on need meelde jätta ja siis pärast tahvlile kirja panna. Alustame või? No alustame. See tänane ülesanne pole üldse minu teema. Et ma pean tavaliselt ikkagi nagu pingutama, et mul midagi nagu väga hästi meelde jääks. Mikki Hiir. Karafin. Sarv. Mikki Hiir, Karafiin, sarv. Et tuleb nagu mingi rütm. Siis ma tunnen ennast palju mugavamalt. Püstol. Aladini lamp. Alusega tass. Ma üritan neid asju meelde jätta niimoodi, et ma olen nende asjade vahel nagu kuidagi nagu siis seoseid. Kaelakee. Klaasist koer. Puidust mask. See on nagu mingi seos leida nende vahel, et see sama Mikki Hiir oleks nagu kõikide nende asjadega midagi teinud. aga siis mingi 3. või 4. eseme peal see läks juba väga sassi, nii et siis ma üritasin lihtsalt selle meelde jätta. Seal oli palju totoreid esemed, mis üldse võib-olla ei läinud mitte millegagi nagu kokku. Sõrmus. Et ma alguses jätsin asjad vene keeles meelde, mul on nii palju lihtsam, sest nagu emakeel. Sõrmus, kaltso. See kaelage, tsõpočka какая-нибудь, там, siis püstol, pistoliet. No mul on nagu nii lihtsam neid meelde jätta. Kuldne hani. Sinine õun. Mulle retsilt meeldib see, et nad ütlevad iga eseme peale ütlevad omadussõna. See omadussõna annab nii palju seda mälupilti juurde. Ja tänu sellele ma arvan, et mul jäävad need asjad paremini meelde ka. Gloobus. Pealuu. Robot. Märkmik. Küünlajalg. Päris esimest 10 isegi jäänud meelde, et seal vahepeal nagu jäi midagi meelde, mis oli siukse värvilisem või niimoodi, et mul nagu piltmäluga. Kuldne luik. Liivakell. Mikki Hiir, robot, klaasist koer, teetass, no täiesti seinast seina suvalised asjad. Ja lõpetuseks, ma arvan, see karp meeldib teile kõikidele. See on puidust karp. Siin kahjuks täna võtid sees ei ole. Aga puidust karp. Ja saigi kõik, Andrei, me? Ja on kõik, jah. Ja sõbrad, nüüd võtke tahvlid ja palun pange kirja tahvlile need asjad, mida mina nimetasin. Okei. Et ei. Täielik vink ka minu jaoks. Ja kui te panete kirja need asjad, mida nimetasin mina või mida Andrei ei öelnud, miinuspunktid teile. See teeb asja palju keerulisemaks, sest mul jäid meelde ainult need asjad, mida Robin nimetas. Mitte ainult, aga rohkem. Ma pean hakkama natukene rohkem kuulama, kuidas nad sõnastavad alguses neid mängude nimesid, sest Robin ütles vaata ja Andrei ütles vaata mind. Ja kui ma oleks selle kohe läbi hammustanud, siis mul oleks ilmselt natukene paremini läinud. Teil on aega 3 minutit ja aeg läks käima nüüd. Robin, ma ütlen ausalt sulle.
aga ma ise ka ei mäleta, mis ma tegelikult ütlesin. Ma alustasin viimast asjast, mida Andrei ütles ja sealt ma hakkasin nagu siis vaikselt tagasi tulema. Kuldne hani, kuldne luik, kõige paremini meelde sinine õun. Kuldne luik, siis selle koera panin kirja. Frank ei cheat'i. Mul ei olnud kummagi poolt maha vaadata, nemad vaatasid minu poolt maha. Ma oleks nagu õpetaja praegu. Keskenduda proovingi just sellele, et mitte valesti panna, et mis on kindlalt meeles, et jumala hästi saaks mingit miinuspunkti. Teil on jäänud 1,5 minutit. Liivakell, sõrmus, luik, kuldne luik, kuldne hani. Viimane minut. Issand jumal, ma täiesti unustasin üldse, et seal oli see luik. No ma räägin, et need liigid, et ma panin vist mingi puidust lind või midagi sellist kirja. 5, 4, 3, 2, 1 ja aeg. Palun pange markerid käest. Me korjame kohe tahvlid kokku ja vaatame, kes siis täppi pani. Klaasist koer oli. Ei olnud No nii, sõbrad, me oleme siis õiged ja valed vastused kokku lugenud ja hakkame vaatama siis, kuidas kellelgi läks. Liis, sina vastasid 4 õigesti, 2 valesti, lihtne matemaatika, 4 - 2. Sinu lõpptulemuseks jäi 2. Diana, sina vastasid 5 õigesti ja 2 valesti, mis teeb sinu lõpptulemuseks 3 asja. Annabel, 6 õigesti, 2 valesti, sinu lõpptulemuseks on 4. Arles, sina vastasid 5 õigesti ja 1 valesti, mis teeb lõpptulemuseks 4 asja. Arles, mis asi on, ma isegi saa suuda lugeda seda, sellepärast, et kas sa tahtsid kirjutada siis Karafini kohta Safiir? Ma tean, et Safiir on päris kivi, aga mulle ei tulnud meelde see õige sõna ja siis ma paningi midagi fiir lõpuga ja siis ma panin sinna küsimärk lõppu ja et jooginõu. Robin, 6 õigesti, 2 valesti, lõpptulemus 4. Robin, mis asi on Karafini lamp? No ma arvan, et kuskile lakke riputatakse. Ma kuulsin esimest korda sellist sõna oma elus ja ma üritasin võimalikult palju sõnu kirja panna, et nad ikka teaks, et ma seda kindlateselt mõtlen. Robin, sa kirjutasid Aladini lambi kohta džinni väljakutsuja ja hõõrumislamp. Mul ei tulnud meelde, et kuidas seda täpselt kutsud. Nagu hõõrud seda lampi, vaatad, et mingi salvrätikuga umbes sööb džinn välja ja siis ma nagu täpselt seda nagu stsenaariumit üritasingi kirjeldada. Igal juhul me lugesime selle džinni hõõrumislambi õigeks. Nad said aru küll, mis ma mõtlesin. Nagu näha, siis seda siin laua peal ei ole. Eks see oli kahjuks miinuspunktid sulle. Tuli välja, et see oli hoopis Robini öeldud seega. Ja Katriin 5 õigesti ja 1 valesti, mis teeb jällegist lõpptulemuseks 4 asja. Antonio, 6 õigesti, 1 valesti, sinu lõpptulemus on 5. Kaisa, sina vastasid aga 8 õigesti ja 1 valesti, mis teeb sinu lõpptulemuseks 7 asja. Frank, tubli poiss, 8 õigesti, 1 valesti, ehk sinu lõpptulemus on 7. Võitja, Kaido, 9 õiget ja mitte ühtegi valesti, 1 jäi sul puudu. Kas sa hetkel oskad öelda, mida sa kirja ei pannud? Märgmik. Õige. Märgmiku ei pannud kirja. Väga tubli. Kaidole suur aplaus. Ma ei tahtnud panna ka nüüd seda asja, milles ma nagu kahtlesin, nagu Robin asja, sellepärast, et siis oleks mul ju punktid maha võetud. Sõbrad, õige pea kohtume teiega juba punktide jagamisel. Ja siis juba vaatame, kui palju keegi tänase mängu eest punkti juurde sai. Ja vaatame siis üle, millised punktid te saite. Kallid villalised, ma tuletan teile veel ka meelde, et see mäng käib 30 000 euro peale. Ja 3. mäng oli meil täna siis vaata mind, mida mõned teist ei teinud, ei vaatanud mind ja alustame 10. kohast. Liis. Imeline. Sa said 10 punkti. Hästi. Tegelikult on tore. Natukene rõõmsam võib olla Diana, kes siis sai 9. koha ja sina said 20 punkti. See oli suht minu teema, et peaks nagu asju meelde jätma, et sellepärast võib-olla oligi selline nagu suur pettumus. 5., 6., 7. ja 8. kohta jagavad siis Annabel, Katriin, Arles
ja Robin. Ja teie neljakesi saate 60 punkti. Neljas koht, Antonio, ja sina saad 70 punkti. Täitsa okei. Teist ja kolmandat kohta jagavad Kaisa ja Frank ja teie saate väga suured 90 punkti. Kuna ma olen hetkel punktitabelis viimane, siis see tõesti natukene nagu tõi naeratuse näol, et lõpuks läheb mul ka paremini. Ja mees, kes ei väsi üllatamast, keegi muu kui Kaido. 100 punkti sulle. Väga aus. Eks ole siin ka õnne mängus, kindlasti. Võtame kokku ka paaride edetabeli. Alustame altpoolt. Antonia ja Diana, 200 punkti. Neljandal kohal Robin ja Kaisa. Teil on 270 punkti. Veel paremal kolmandal kohal on siis Arles ja Liis ja teil on kokku 330 punkti. Ma ei ole rahul. Ma arvan, ma ei oleks ka paremini suutnud, nagu enda mälu teades, et sellist see ülesanne ei ole päris minule. Frank ja Annabel, auväärne teine koht hetkel, 400 punkti. Ja juhivad päris suure vahega juba tegelikult peaks mainima Kaido ja Katriin ja teil on kokku 550 punkti. Ja kuigi teile tundub, et kõik punktid on jaotunud, siis on üks inimene veel, kellele peab täna punkte jagama. Nagu te näete, seal ekraanil tuli selline must lahter. Ja sõbrad, palun vaadake ekraanile. Seal on Maarja, kellel on hetkel 0 punkti. Aga mis me ikka teda siin ekraanist vaatame? Kutsume Maarja kohale. Maarja, palun tule villasse. Nagu Kaits ütleb, mul on paevatt, kes sealt uksest sisse astub. Mina valin alati Annabel. Ma olen Maarja, ma olen 20-aastane, ma õpin turundust ning vabal ajal käin jõusaalis, teen joogat ning naudin lihtsalt elu. Ja ma tulin villasse, et esiteks lahedate inimestega aega veeta, ideaalis endale üks äge põiks kõrvale leida ja veel ideaalsem võita see 30 000 eurot ja siis selle ägeda uue põiksiga alustada täiega elu. Mul on paevatt, kes sealt uksest sisse astub. Maarja, tule palun siia meie vahele. Meeldib. Veel ühe suurema aplausi Maarjale. Wow, kui ilus tšikk. Kõigil oli kuidagi karp lahti, et keegi meist võib siis ju millalgi koju minna, et kohe hakkasid nagu need mõtted tulema. Kuna sa oled saates uus, Maarja, siis sa saad endale stardiks täpselt sama palju punkte, nagu on hetkel viimasel kohal oleval inimesel. Ja kuna tegu on ikkagi saatega, kus 30 000 euro jaoks peab olema paaris, siis me saadame su ühe saateosalisega lähemalt tutvuma. Okei. Maarja, palun vaatasid endale üks noormees. Ma arvan, et esmapilgu põhjal ta valikski Arlase. Sest võib-olla seepärast, et mulle endale nagu visuaalselt näeb Arlas kõige parem välja. Enda peika on ju ikka kõige parem. Ja tundub, et nagu võiks kõigile meeldida. Vaata hoolege, mõtle korraks. Noormehed võiksid mulle otsa vaadata. Nad ei julge. Ma lihtsalt tahaks nende pilku näha. Nad ei julge, nad on kõik rabatud. Ei, ma tahan nagu... Ma silmades saan aru inimesest, kas nad nagu tahavad tulla muga nii-öelda teidile või ei taha. See on minu jaoks oluline. Robin, vaata otsa jälle. Frank vaatas mind sellise näoga, et nagu põhimõtteliselt, et nagu ma sain aru, et nagu tema küll ei taha. Miks mul peaks üldse olema siuke nägu, et vali mind, ma ei taha, et need valitaks. Mul on väga hästi kõik, vaata. Siis Antonio vaatas mind mega hirmunud näoga. Ta vaatas mind reaalselt nagu mingi silmad punnis. Ma olin nagu, et okei, teda ma küll nüüd ei vali, vaata. Ma võtan sinu. Rovi! Jaa. Maarja on ilus tüdruk ja see natuke ikka boostis mu ego ka, et mina olin siis see, kes seal silma jäi. Sind ja Maarjat ootab üleval terrassil õhtusöök. Ja kõik teised, teie peate täna oma õhtusöögi ise valmistama. Ei ole midagi teha. Kena õhtut. Näeme varsti. Tšau, baka. Ja vaadake nüüd, kes ohus on.
ära muretse. Ja praegu ei ole mõtet muretseda veel niikuinii. Kuidas vaade meeldib? Issand jumal küll. Kuhu ma sattunud olen? Kuidas su nimi oli? Robin, okei. Maarja. Väga tore. Habemega mehed on meil lihtsalt tõmmanud alati. Teeme uute kogemuste ja tutvuste terviseks. Tavai. Kõige ägedamate kogemuste ja tutvuste terviseks. Tavai. Mulle meeldib Romini puhul, et ta on härrasmees, aga samal ajal ta on nagu ka selline chill ja siuke mõnus ja tal on hea vibe ja selline huumorimeel. Ei, ma tahaks lihtsalt teada, mis siin toimub üldse. Nagu ma ei tea ju mitte midagi. Et te peate kogu aeg paaris olema. Ja mina olen ma arvan, et tõesti loeb hästi palju see, kas sa oled paaris või mitte. Ma oleks üliõnnelik, kui me oleme mingi ägeda võiks ja leiaks. Ära muretse enne vähemalt, kui nad on tagasi tulnud, vaata, ja vähemalt Robin on sulle jaganud, et kuidas neil nagu läks, vaata. Sest sa ei tea tõesti ennem nagu. Kui nad tulevad, kas Robin tuleb muga kohe rääkima või nagu kuidas see üldse? Eks ole näha, ma ei tea. Okei, elame näeme. Jah, joome. Kaisa, you gonna be good. Ära muretse. Ma ei taha koju minna. Sa ei lähe koju. Ära muretse. Mina olen tegelikult kõige rohkem praegu näiteks Kaisaga suhenud. Kaisa on hästi tore tüdruk, hästi selline tubli. Ta teeb YouTube'i, ma olen ta YouTube'i vaatama. Ma isegi jälgin teda Instast, ta on mega armas tüdruk, väga tore. Ma olen ka muidugi väga tore. Ma olen väga nagu rahul, et ma Robini valisin. Väga rahul. Aga neil on vist Kaisaga midagi, aga see vist ei ole väga kindel. No sa vaatasid nii armaste silmadega mind, siis tuleb välja, et sul on tüdruk olemas. Aga nagu me ei saa nagu öelda nüüd, et mul on nagu tüdruk olemas, vaata sellepärast, et... Ei saa muidugi. Kuigi, kas Robin mitte just hommikul ei rääkinud, kuidas nende suhe Kaisaga on pärast kaisutamist nüüd uuele tasandile jõudnud? No, eks asjaolud võivad muutuda. Ma ei tunne ennast väga vabalt võib-olla, selles suhtes, et tõesti ta võib Frankile meeldida ja ega Frank seda väga ei varja ka. Sa julgesid tal otsa ka vaadata üldse? Jaa, ta nägi väga hea välja ka. Ta nägi väga hea välja. Ta nägi väga hea välja. Ütle veel üks kord. Ja võite ka väga kena tüdruk. Ma teadsin kohe, et sulle meeldib ta. Välimuse mõelest. Ja eks see muidugi ei ole kõige mugavam tunne. Aga mulle ikkagi tundub, et meie vahel on rohkem see side kui see, et see lihtsalt meeldib mulle, sa oled ilus. Väga rõbe. Aga kellel on nagu selline suhe, et ma ei tea. Praegu ma olen tähele pannud selline saaremees nagu Kaido, kes on 27. Ja tema on paaris praegu siis Katriiniga. Katriin on siis hästi kõva sporditüdruk. Nad on mõlemad punktide osas tõesti edetabeli tippus ka praegu. Neil ei ole nagu tegelikult erilist klappi. Neil on punktisümbioos rohkem. Aga kuidas sulle see kutt nagu? Pane mind tämän kõrvale korra. Nagu päris ausalt nagu. Ta võiks sobida küll, päriselt. Sest ma vanemaid mehi olen vaadanud natukene. 27 olen vaadanud sellises eas. Meeldivad. Aga tänane õhtu on tõesti pingeline nagu. On küll, ma ei mõelnud üldse nagu. No tegelikult on vaata see, et nagu ta võib ükskõik millisele kutile meeldida ja me tegelikult ju kõik oleme selles mõttes ohus, vaata. Et samuti Kaido võib teda valida, kuna nagu meil ei ole ka absoluutselt mitte midagi romantilist, vaata. Aga ärme nüüd jää ühe mehe juurde. Ja räägime teistest ka. Kõige rohkem soovitaksin ma Maarjale võib-olla isegi Antoniat. Ma kujutan ette, et teil on nagu väga põnev. Oota, aga kellega koos ta on üldse? Ta on Dianaga. Kes Diana? Diana on Armeenia tüdruk. Vaata, mustad juuksed kuni siiani. Hästi tore tüdruk. Aga nendega on niimoodi, et nad on nagu paaris. Aga ma ei tea, kui hästi nad läbi saavad. Nad võib-olla nagu üritavad, aga ma ei ole väga kindel, kas nende vahel tõmet on. Nii palju, kui ma olen kuulnud, siis ei ole. Ma lihtsalt kardan enda pärast. That's it nagu. Ma ei taha ära minna. No jah. Aga tead, mismoodi me poistega pigem suhtume asjasse? No. Kui ma lähen, siis ma lähen. Ja me ei karda. Kui sa tahad võita, siis sa ei saa nagu elada läbi hirmu. Ta ei saa, kusjuures ei, tegelikult Robiniga sooviti nii hästi. Ma arvan ka, et Robin paneb juurakalt selle kohtingu lõpuni ja siis tuleb sulle Kaisu õhtul. Probleem on selles, et ma ei näe meie vahel midagi romantilist. Ja ma pean taga sellest täna rääkima. Aga miks sa seda enne ei rääkinud, kui ta sinna kuradi kohtingule sattus? No sest ei teadnud ju. No seda ei teadnud, et... Ma ei leidnud, ma mõtlesingi, et õhtul nagu chill
ja siis ma võtan selle hetke nagu. Võib-olla nüüd, kui tal on selline meeldiv date Maarjaga ja siis mina ütlen talle pärast, et ma ei näe meie vahel midagi juhtumas, et siis ta mõtleb, et okei, et suvase Kaisa, et ma siis nagu timmin Maarjaga. Uue alguse terviseks. Jaa. Usud, et ma teistega saan läbi? Kas lähme vaatame? Jah, lähme vaatame. Maarja tulek on asjad hoopis uude valgusesse pannud ja hommikused koristamisjutud on nüüd täiesti ebaolulised. Tüdrukud on rohkem kokku hoidma hakanud ja isegi Liis ja Annabel on lõpuks ära leppinud. Mul oli nagu emotsiooniliselt nii raske olla. No ma ei tahtnudki sulle sellist tunnet tekitada, vaid see oligi nagu eriti, kui ma olen mingi pidu näed, siis see oligi nagu mingi siuke lepime ära. Teeme chill. Super. No bad vibes anymore. Keegi teab, kus see Norrise teela on? Good. I like it. Neiud. Ja kõik on siin juba valmis. Tere tulemast villasse! Kuidas teil date läks? Ma tahan kohe teada. Millest te rääkisite? Ei, esiteks ma kuulsin Kaisa, sinu boyfriend, austan seda. Austan seda ja tema austab seda ka. Või vaesekene. Lähme räägime. Lähme räägime, jah. Keegi ütles mulle küll, et kuule, et aga sul on ju võimalus see vestlus edasi lükata, et kui sa nagu strateegiliselt mõtted, et siis sa võid ju homme või ülehomme ka sellest rääkida. Ja siis ma nagu korra mõtlesin selle peale, aga ma tundsin, et see ei ole üldse mina, et mulle ei meeldi mingeid mänge mängida, mingeid kuidagi nagu manipuleerida. Mulle tundus ka nagu imelik, et ma siis uuesti nüüd kaisutan Robiniga ja siis ei ütle talle midagi. Et nagu see tundus mulle nagu veel imelikum. Mis tunne oli siis, et sind valiti teidile? Väga tore tüdruk. Väga ilus tüdruk. On küll ilus tüdruk. Hästi intelligentne ja selline hästi avatud. Aga ma ikka ütlesin, et mul on juba nagu kindel valik tehtud. Rääkisin talle teistest poistest ka. Ma tahtsin sinuga hästi avatud olla ja hästi aus on ju. Et nüüd peale meie kaitsutamist ma tunnen, et ma ikkagi näen siin nagu kui sõpra, et kuidagi nagu, ma ei tea, ei ole hetkel seda sellist romantilist tunnet. Mul ei oleks midagi mingi romantilise asja vastu, aga mul ei ole mitte midagi selle vastu ka, et lihtsalt niimoodi sõbrad olla. Kas sul on näiteks keegi teine silmapiiril ütlema? Ei, seda mitte. Aga lihtsalt nagu, ma ei tea, Vaata, sa tuled just 8-aastasest suhtest. Tead, kui suur asi see on? Sul on mitu kuud sul mööda on nüüd läinud? Mingi 5 kuud või? Sul on 5 kuud mööda läinud, mis ei ole üldse pikk aeg. Tegelikult ei ole. See on väga tegelikult lühike aeg. Ja sul on vaja nagu enda sees vaata nagu leida nagu see vastus ka, kuidas sul on. Sellega on täiesti okei. Nagu. Ma väga austan seda. Aitäh, et sa ütle selle. Ma teadsin, et sa oled väga nagu suhtud normaalselt sellesse. Oota, aga räägi, Maarja, milline on sinu tüüp? Tead, mul ei ole nagu otsest niimoodi, esiteks välimuse järgi absoluutselt ei vaata tegelikult. No minu jaoks on see siuke vibe, huumorimeel, et mul peab taga siukene nagu mõnus olema nagu olla, vaata. Huumorimeel on oluline. Ma olen Kaidoga. Aga meil on nagu siuke friendship kapal. Meil on väga head partnerid. Nad juhivad seda mängu. Nad juhivad, jah? Mis me oleme praegu teisel kohal või? Teised, jah. Aga teil on ka mingi nagu päris ting. Meil läheb väga hästi. Meil läheb väga hästi. Neil on päris ting. Meil läheb väga hästi. Nii, sina olid Antoniaga koos, on ju, Diana? Nad elavad koos. Minust tuli lihtsalt siuke brutaalne ausus välja, mida ma ei suutnud mitte kuidagi tagasi hoida. No comment. Elavad. No comment, jah. Nagu lahku läinud paar, vaatame. Pole kunagi koos olnud. Mul peas käis siuke laks ära, siis ma lihtsalt nagu tõusin üles nagu nii, et tool nagu lendas tagasi, siis mõtlesin, et tere, ma ei kannata enam. Võtsin asjad ära, jooksin minema lihtsalt kõik ja lihtsalt seisin seal. Muidugi. Alati läheb hästi, on ju? Jaa. Okei, super. Täna sullus või? Okei, miks ma seda tegin? Aga mul ei ole valikut enam, ma juba seisan siin, ma juba tegin seda praegu teiste ees, kõikides, Maarja ees, kõikides. Päris halb, väga halb. Sorry, meil on leping, me ei saa rääkida. Vaata mind oli vist nimi või? Ja siis minu juurde tulid Annabel ja Frank ütlesid, et palun räägi temaga.
sa ei pea ju magama minema, sa võid nagu vastu seista nagu sellele, mis sa tunned. Ära põgene, või nagu, ära põgene, jah. Ma ei taha sellist, kuidas sellist asja. Okei, no kommentage aga nagu. Lihtsalt lõksus. Lõksus või? Ma olen oma õega ühes voodis. Ei, mul on siiamaani ausalt. Aga te ei saa läbi taga või? Miks ta tundus nii tore? Ta on mind nii Diana närvi. on väga tore. Aga? Aga ja punkt. Mõned inimesed lihtsalt ei sobi. Ei, ma olen täitsa nõus, kõik inimesed ei klapigi ja... Lasin sellest tundmisest. Usu kallis. Lihtsalt tahan ausalt, et Maarjale meeldiks on ta. Tahan, et ta võtaks ta ära. Ma ei suuda jah, ma ei kannata enam. Ei saa midagi teha, kui inimene läheb närvini. Aga sa pead talle otse näkku ütlema, sest ta ei saa aru sellest. Ma olen öelnud. Inimene kuulab mu lõpuni, räägib juba mõistlikku juttu ja siis käitub täpselt samamoodi edasi. Ma arvan, et need signaalid, mis võisid teda segadusse ajada, tulid sellest, et ma katsetasin temaga lähedust, kaisutasin teda ja läbi selle soovisin näha, mis reaktsiooni see minust tekitab. Kuigi alateadlikult ma terve aeg teadsin, et sellest ei tule midagi. Siiski ma proovisin sellele võimaluse anda ja ma arvan, et sellest tulidki need segased signaalid. That shit was over before it started. Oli aeg magama minna ja Diana otsustas siis, et ta läheb Maarja juurde tuppa magama eraldi voodisse. Ja see otsus tuli läbi selle, et me rääkisime Dianaga siis lõplikult läbi, mis seis minul on emotsionaalselt ja mis seis temal on. Ja see oli väga kuidagi täiskasvanulik arutelu. Diana nutis, ma kallistasin teda ja lohutasin, et kõik on hästi, et alati ei saa sedasi, et sa saad seda, mida sa tahad. Ning ütlesin enda koha pealt seda, et ta ei eruta mind, ta ei meeldi mulle sedasi, nagu mina meeldin talle. Ja olin ühesõnaga aus enda tunnete osas. Ja siis ta ütles, et hetkeseisuga, et ta tahab edasi minna, et ta tahab nagu teise inimese valida. Et praeguseks hetkeks ma olen nagu üksinda, et mul ei ole tegelikult paarilist praegult. Ma olen siiamaani väga sisse võetud Katriinist, tutvudes Maarjaga lähemalt. Samuti ta meeldib mulle väga. Aga ma olen tänulik talle selle eest, et ta on nagu täiesti aus minuga olnud. Siis ma läksin Maarja juurde ja rääkisin talle veits. Siis ta kuidagi oli minuga koos ja nüüd on väga fresh start. Mul täna on palju, magasin hästi ja mul on väga hea tunne siin olla. Ja kuidagi, ma ei tea, täiesti siuke energialaks tuli juurde. Käsin täna mingi 9 või? Wow, mitte 6. Nice. Vaid 9. See on küll hea, see on väga hea. Said kohe magada? Väga hea, tõesti. Ma olen tänulik, et sa ta enda pessa võtsi teile. Ma soovitasin talle, et nagu, et täna. Ta vist tähtis tulla sinu juurde, on ju? Sest et mina õhtul nagu olin juba voodis pikal ja ma ütlesin, et nagu said asjad selgeks räägitud, et võin tuttu nüüd, on ju. Ja siis ta tuleb. Ma ei teadnud, mida ta otseselt tahtis, aga ma lihtsalt teadsin, et see, et kui ma hakkan nüüd teda mingi lohutama kuidagi, siis äkki see on jälle mingi miks-signaal tema jaoks või midagi sellist. Sellest Diana ja Antonia asjast ma tegelikult väga nagu aru ei saa. Et ma saan aru, et Diana ja Antonia nagu väga meeldis või meeldib siiamaani vist ilmselt. Aga seal vist Diana vist tahtis Antonialt kuidagi liiga palju, nagu mulle ei tunne, liiga edasi, nagu meil on siin aega, aga mitte lõpmatuseni. Sul ei ole mõtet nagu olla inimesega ennast siduda, kelle vastu sul nagu lausa nagu vastikus mingil määral tekib. Sest et varsti võib tulla keegi, kellega ta megalt klapib. Et nagu you never know, samamoodi sinuga vaata, et nagu sina võid kellegi teisega nagu palju rohkem klappida kui nagu Dianaga selles suhtes. No minuga kas või. Kuidas öeldakse, liblikad vist või kõhus? Niivõrd kuivõrd. Mul on siuke asi, mulle kingiti eelmine sünnipäevaks, on hundiluu ja nagu... Sobib ka sulle väga hästi. Mingi lauakivid. Kusjuures arvan, et paljudel on selline arvamus, et need inimesed, kes on nagu natuke spirituaalsemad, on ju. Ja ongi need kivide teemad ja värk. Kristalli. Ja just, mul oli vahepeal niimoodi, et mul oli mõlemal käel mingi 5 tükki peal. Mul olid käed nii rasked ja kolises ikka kogu aeg. Selle tegi käsitsi üks vend, kes oli Osho õpilane ka. Päriselt. Ma olen nii deep into this shit. Ma küsisin kõigilt kohe, mis tähtku sa oled. Antonio on lõpuks leidnud tüdruku, kellele meeldib tähtkujudest rääkida täpselt sama palju kui talle. You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, my break a backbone. Return of the Mac, the king is back though.
tere, sõbrad! Mul on sihukese aplausiga kohe võetakse meid vastu juba, väga tore. Mul on hea meel teie kõiki rõõmsaid nägusid näha. Teeme Maarile aplausi ka, et üldse viitsis meiega siia joinida. Aga sõbrad, selle kõige auks viime täna teid retkele läbi eksootilise Türgi. Tulge valige siis sobivad täiendused enda kostüümile. Pidu võib alata. Let's go! Tantsid, vau! Tüdrukud, lähme! Tulge! Ei teeks tavaliselt sellist asja. Mul tuli päris okeilt välja. Minu keha lihtsalt ei liikunud niimoodi nagu sellel naisel. Mulle meeldib tantsida, aga ma ei ole kindel, et ma seda väga hästi teha oskan. Jaa, tulge kuskil! See ei toimi mul lihtsalt. Mulle tundub, et mul tuleb see päris hästi välja. Mul pole kunagi olnud tantsimisega probleeme. Võib-olla põhikoolis. Siis oli vaata see jalg-jala kõrvale ja kõik muu siuke jama enne. Aga jah, siis kui ma juba põhikooli lõpus oli juba siuke tunne, et enam pole mõtet põdeda, et sai siis juba normaalselt nagu jalga keerutatud. Let's go! Mina tunnen ennast nagu vana kala vees. Yeah, it's dangerous, I know! Ma tunnen, et see pidu oli väga-väga vajalik, sest see ühendas kogu gruppi. Kuule, aga Türgi terviseks. Assalamu alaikum, habibti. Väga hästi. Opa! Oi! Vau, Diana. Vau. Kaisal on eelis. Millest me räägime? Lõppkokkuvõttes võitis Kaido. Kaido võitis. Kaido! Väga tubli. Respekt. Mis sul on nüüd? Mul ei ole midagi. Mis sul on? Midagi. No võt. Shit tuju on. Kõik on mingi üliveidrad. And they didn't like that. That's new girl. Midagi. Minuga rääkisid või? Midagi. Kui on midagi, see ütle näkku. Draamat lihtsalt. Kõnin draamat lihtsalt. Jaa! Fuck it! I need drama! See, mismoodi ta on Kaidoga käitunud, ei ole minu arust nagu aus. Minu arust meil ei ole midagi rääkida, sest ma ei näe sind ka kui sõbrana. Mingi austus võiks ikkagi olla, vaata. Et ma ilmselt ei kannataks seda lõpuni välja. Kui julged olete teie olnud oma seksuaalfantaasiaid jagama oma partneriga? Ma ei tahtnud, mul telk püsti läheks seal. Siin on näha, noormees on väga teemas sees. Kliitoris. Üles. Vasakule. Pihtas. Ma ei usalda üldse uusi tšikke nagu. Ei, ma ei karda teda. Ta on suht väsitav. Nagu muu tüdrukuga see, et ta peaks erutama. See valik on pagana raske. 3, 2, 1. Ask